يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда вай езача хана чухь. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан хьеха ма даьдий, вай вӀашагӀкхетара бахьан да Нохчий мехкара хьадеш дола дийша нах ба яхаш болча наха а, кертера муфти ва яхаш вола саго деш дола къамаьл. Тахан цо деш дола къамаьл укх мехкарча кертера болаш болча дийшача нахах деш дола къамаьл да. Эггара хьалха тхона хьийха, тха воккхагӀа волаш, тайпан юкъе воккха а волаш вола ЦӀечой Ӏийса ва. Тхона хьийха волаш вола Мухьаммад-Башир ва. МолбиГе хьужаре деша ваьгӀав со. Иштта соца деша ваьгӀа Египте, Мисре цхьан ха яьккха волаш вола Хьамзат ва. Но царех из дой а, кхы болаш болча тхоца деша баьгӀа болаш болча нахах из дой а, сона цхьатарра да из. ХӀана да из? ХӀана аьлча, укх нахагара, укх дийшача нахагара тхона беркат мара хӀама даьнна дац. Ӏийсайгара тхона Ӏилма хьехаш, тхоца Ӏо а вужаш, тхоца хьалгӀотташ, тхоца цхьан стол тӀа хӀама юаш, ректор ва аьнна доацаш, къаьстта кабинете хӀама юаш воацаш, тхоца цхьан стол тӀа оаха юъар мара ца юаш, иштта ха яьккхай оаха, иштта юкъе безам ба тхона. Цул тӀехьагӀа Ӏаьлий-Юрта дийшад аз укхунца. Цул тӀехьагӀа Мисре ваха, Азхар яьккхай аз, къисмул хьадис. Цига а тхоца дукха нохчий баьгӀаб деша. Дуккхача нохчашца цхьана вошал да, гаргало я. ТӀаккха тахан цо хьадеш дола къамаьл из цхьан сага хоттаденна къамаьл дац. Дуккхача дийшача наха хотталуш къамаьл да. ХӀана аьлча, Ӏийсайца 120 саг деша ваьгӀав. Из доацаш арахьа дукха деша нах баьгӀаб. Йовлой доккха тайпа да, ЦӀечой доккха тайпа да. Тайпашта а хотталуш хӀама да. Дингара дӀаарадаьлча вай, Ӏилмангахьа дӀаарадаьлча. ТӀаккха ха деза сага ший къамаьл деча хана. Цхьан сага деш къамаьл да хьогӀ аз ер. Дуккхача наха укхунах халахетар дергда хьогӀ, аьнна, уйла еза саго. Цудухьа вай йоах, Дала яхар: «فادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن», йоах Дала. Хьай Даьла наькъа тӀа хьай нах тӀабехаш хилча, хьо хӀама тоаде воале, услубу даӀва, Дала хӀама хьийкхай Къуръан чу. ДаӀват мишта де деза? Нах тӀа мишта беха беза? Хьахьийкхай-кх Дала. Хьикматаца, хозача хьехамаца нах тӀабехалахь хьай дина тӀа, йоах. Ӏай дов деш хилча а, кераста нахаца Ӏай къовсаш хилча а, «وجادلهم بالتي هي أحسن». ХозагӀа долаш долча хӀамаца делахь дов, йоах. Во мотт бувцаш, ирча мотт бувцаш, Даьла раьза воацаш дола хӀама дувцаш, къа долаш дола хӀама дувцаш, гӀийбат деш. Иштта ма хилац даӀват, нах тӀабехаш дола хӀама. Иштта ма дац Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхайкадаь долаш дола дин. Из ма дац муфти хила йиш йолаш дола куц. Дар аль-Ифта аль-Мисрия, Тадриб аль-Фатва кхаь шера проходить даьд аз. Со цига нохчий баьгӀаб. Цига из Тадриб аль-Фатва хьайийллар Ӏали ДжумӀа вар. Азхаре яха, джамиӀате яха болаш бола нах мара принимать бацар цу чу. Цу чу Иъдад аль-Муфтин, царна тадриб еш, мишта хургба уж, муфти мишта хила веза, Ӏомадеш тадрибаш яр. Цу юкъе хьехача хана, тхона хьехаш хинна устаз доктор волаш, Ӏалам саг вар. Цо أنماط المفتين, малагӀаш ба, мишта тайпара хул муфтийнаш, малагӀа тайпара хул яхаш хьехар. Хьехача хана малагӀа хул йоах муфти, цхьавола муфти мишта хул? Муфти джаззар хул йоах. Из малув? Мясник ва из. цо деш дола фатвагӀа, цо дӀаоалаш долча хӀаманагӀа наха юкъе нах вӀашагӀлеташ, наха юкъе фитнат доагӀаш, нах шоайла вӀашагӀлеташ, нах боабеш, наха юкъе зулам легаш ва муфти. Цу тайпара муфти ва. Цу тайпара муфтил жаззар хила мегаргвац саг. Муфтил михӀани ва, профессионал ва из ший балхагахь. Из мишта хила веза? Из хила веза эггара хьалха тасаввур еш хӀаман, цул тӀехьа такйиф деш хӀаман, цул тӀехьа хьукм деш, цул тӀехьа фатва луш хила веза. Муфти михӀани ва из. ХӀана аьлча الحكم على الشيء فرع عن تصوره йоах. Эггара хьалха сага хӀама Ӏа хьукм деш хилча, хьона хьалха представлени хила еза хьа цу хӀаман. Нах бовзаш воацаш, нах малаш ба ца ховш, цу дийшача нахаца цӀи йистхинна воацаш, цу дийшача нахаца даь къамаьл доацаш, ераш уж ба, ераш ваххабисташ ба, ераш игиловцаш ба, ераш хаварижаш ба, ераш хьанехк даьраш ба, ераш манехк даьраш ба яхаш, цу тайпара хила мегаргвац муфти. Цудухьа са дехар да са мехка латташ волча хьакимага а, уж мо болаш бола нах цу дарже ма оттабе аьнна. Ший ахӀал боацаш бола дарже эттаб уж. Ший саг ший ахӀал воацаш вола дарже эттача, цу наха дукха зулам доал наха. Цудухьа тахан из сенна духьа леладеш дола зулам да хов вайна. ХӀана аьлча, тахан вай мехка хьалхаваьнна мехкда Юнус-Бека из дӀаболабаь никъ а фу никъ бар? Из никъ бар наха, масса волаш вола саг, масса болаш болча тоаба нах, уж сона цхьатарра ба, аз царца цхьатарра гӀулакх леладергда, царца аз цхьатарра гӀулакхаш леладергда аьнна, цо дӀаболабаь никъ ба. Из никъ ха кхетам ма барий сага, кӀезига чухьежача, тахан марха досташ йола мархий бетта чухь цо лелабеш бола никъ бӀаргабайча. Масса волаш вола саг волча водаш, Ӏийса волча воагӀаш, Мухьаммад волча водаш, Микаил волча водаш, масса болча вирда нах болча водаш. ХӀанз из да ший къаман нах безар. Уж цхьатарра ший лоархӀаш хилар. ТӀаккха хьае лаьрхӀа совет Ӏалимов я. Хьабе лаьрхӀача цу балха духьале е гӀерташ, из чакх ца балийта гӀерташ. Тхо массадаргаш цхьа вайнах, цхьа гӀалгӀай, цхьа мотт лувш. Тайп-тайпара тоабашка бале а, Ӏоховшаш воацаш нах дац. Ӏоховшаргда, ховша дезаш да. Тахан тхо йистхургдоацаш, оаха салам лургдоацаш, оаха дӀай-хьай, тхо Ӏоховшаш воацаш, оаха йист ца хулаш, тхо вошал доацаш, примерно, саг вац укх ГӀалгӀай мехка. Тахан уж цӀераш тхога ма яха. Тхоца деша багӀа, Мисаре деша багӀа дукха нохчий ба. Укх цӀагӀа а дукха нах ба. Ер Хьамзат а Египте тхоца деша вагӀа, цхьана деша а даьгӀа, цхьана довзаш долаш, цхьана дукха тух-цискал яа болаш дукха нохчий ба, тхо а да, гӀалгӀай ба. Ше раьза воацаш дола хӀама, тахан аз укхунга оалаш да, се раьза воацаш дола хӀама, примерно. Дара, Хьамзат, ер хӀама, ер хӀама мегаргдац. Ер хӀама, ер хӀама сихал ва, укх хӀамангахь дика хургдац аьнна, ала йиш йолаш вац ер. Из дӀааьлча хьатӀаэца доацаш ва ер, е кхывар. Тахан хьона гӀалат хеташ, мичад масса дола хӀама. Е хьона хьо гӀалат хийтта долаш дола хӀама Ӏа кхайкаде дезаш дац. Тахан укх мехка а ба, укх мехка а ба геттара а Ӏоттаргаш е гӀерташ. Ха деза царна. Шоай хьанас болх бу ха деза сага. Ший кхоана цунна духьал кхета везаш волга ха деза сага. Цунца Ӏоха везаш волга ха деза сага. Цудухьа ше оалаш дола хӀама укх мехкарча саго вай ворхӀ лоам тӀехьа лагӀаш нах дац. ХьатӀавена, ер хӀама да хьа, ер хӀама да, нийса хетац сона аьлча, е хьона наӀарга тӀа беш бац хьона нийса ца хеташ долча хӀаман. Эггара хьалха тахассус хьаийце, джамиӀат яьккхе, цхьа хӀама яьккхе, цхьан тайпара тахассус хьаийце, тӀаккха де къамаьл. Къамаьл дий, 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 нах корзагӀбаьхе, тӀаккха деша ца водаш. Иштта хила мегаргбац бусалба нах. Бусалба наха дийшача наха юкъе хила дезаш дола гӀулакх, дӀай-хьай вӀашагӀкхеташ дола хӀамаш вӀашагӀкхеташ, цхьан мнени тӀа хьатӀабоагӀаш, расходиться деш долча мненеш тӀехьа шоайла гешт деш, Ший-ший мнени тӀа вусаш, иштта хила беза бусалба нах. Хьо укх вирда ва, со укх вирда ва, дийшача наха тоам болаш хӀама дац, со укх вирда ва е, со укх вирда ва е яха. Тахан Азхари дийшар, АшӀари Ӏакъидат да оаха дийшар. Матуриди Ӏакъидат да оаха дийшар. Кхыдолаш болча арааш дийшай оаха, Ӏаламнаьха. Цига-м хьоахаю жайнаш тӀа. АшӀари ер йоах, вокхар ер йоах, вокхар ер йоах, яхаш. Цхьаболча хана кхыйолча мненеш тӀа, я ер чӀоагӀа хет сона, оал докторас, хьехаш волча. Массадола хӀама хьех. Е тхо къесташ хиннадац, е цӀаккха хаьтта а дац тхога. Е оаха тхоайла яха а дац, хьо малагӀча Ӏакъидата ва. Е Ӏийсас цога яха а дац, малагӀа Ӏакъидат да хьа яха, цӀа аьнна дац цога. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат лоархӀаш да-кх оаха. АшӀари Ӏакъидат лоархӀ, Матуриди дар лоархӀ, кхыдар лоархӀ. АшӀари Ӏакъидата да-кх таъвил да, тафвид да. Шаккхе АшӀари Ӏакъидата доагӀаш да-кх. Оаха къестац, е из къестадац, е кхыдар къестадац. Боккъал, дий хьона, уж хӀамаш тӀагӀолла дани нах ийцабеш. Уж муташабихӀ долаш дола аяташ царна нах корзагӀа ца боахаш. Уж юкъе ца доахаш. Цар тӀагӀолла дани нах къестабовла да хӀамаш ма де. Тахан вошал хила йиш йолаш хилча, хьанна хилац, вежарий? Тхо тхоайла ГӀалгӀай мехкара Ӏаламнах Ӏохувша лаьрхӀа да, тхоайла хӀама къоастаде лаьрхӀа да, тхоайла цхьа барт бе лаьрхӀа да. ИншааллахӀ, хургба цох барт. ТӀаккха шуца ховшаргда-кх тхо Ӏа. Шуца ховшаргдац аьнна дац, но во мотт бувцаш вола саг царна Ӏоха лаьрхӀа саг вац. Но Ӏоховш вола саг мишта хила веза, хьо цунца Ӏоховш хилча? Дарж хила деза цун. Цхьа дипломированный саг хила веза из, хӀама дийша, хӀама даьккха, хьо водача, ведача, миӀ-миӀинге хӀамаш Ӏомадаьдар яхаш, хьо царна Ӏохайна, хӀамаш къестаде вӀаштӀехьадац. ХьалӀимал укх сагаца. Цхьа хӀама яккха а яккха, цхьа хӀама далла долаш хьо вале, пожалуйста. Ӏоха дувцаргда вай, Ӏа дийшар дувцаргда, оаха дийшар дувцаргда, Ӏилма дувцаргда, кхыдар дувцаргда.